Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Aijja 7 tarík Jun 2017 buidbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Mongdur uttoror Renubasar dhálattu bekusuri Rohingya dóijjil de híinore ehón ammú kúille Bormar gormene. Busidongor elaka Sarakkuni Uzur Waisilla farar ekzon farar zimmadar aimmiye perecan gorer Rohingya ókkolore. Bormar bidec uzir Aung San Suu Kyi Kanadar mazé foóila bar sófor óiye de héçe, héçe asé de Rohingya ókkole icca zahér goijjé hortal gorí. Mongdu Busidongor mazé ehón Bormar gormene Rohingya ókkolore noiya kusuri baze baze ere beca beci gaib gora cúru gorí diye. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Mongdur uttore Cáb Bazaror elaka Renubasa hoó de híyanottu Mer 26 tarikor mazé dhála farar de héçe militeri goliyare kessú Rohingya ókkolore goru sóol loi ar oinno totor hari loiyare aiyédde héndilla manúic ókkolore dóriyare Boli Bazar aní bon gorí raikkíl. Ehón Boli Bazarottú giyé de 2 din age Mongdur mazé aníyare hítaralla kes kúli diye, kes kúli baade Bormar State Councilor News ottu mujurim hísafe duniyar muntu pec goijjé. Ar éçe bútore endilla masum ókkol asé de honódin honó zon loi duiyór hotá bec hoiyé de héndilla manúic nái. Yá baade eddin zodi ham nogoré de óile góror femili solaití muckil ói zagói de héndilla gorib norom manúic ókkol asé. Yá baade totor hari moris loiyaré besakina goríyaré solto de héndilla manúic ókkol bec asé. Yá baade kula hale 18 zon, 18 zonor mazé Mongdur 12 zon, Busidongor só zon, yá baade Mongdur 12 zonor bútore Cáb Bazaror tin zon, Renubasar no zon. Arekkán bicí dhoóñr hotá de, ehón hítarattú tinnán ciz sák gorí nuksan ói giyói. Ekkán óilde hítara ze mal doulottín besakina goríbolla aza goittó de dhálar bútore dóijjil, héçe goru sóol ziín accíl híin lofélaiyé, ar totor hari biyari goittó de hítarattú íin lofélaiyé. Yá baade ítararé dóri baade súraibolla Renubasar farar zimmadar óicoromu zibá Sammúa asé híte fottíek zonottú 5 lak foijjonto thiañ loil, lasottú súrai nofaré, híino hótom ói giyói. Yá baade ítararé ziyólo mari diyé, yíanolla hítarar femili ókkol ehón beca beci perecan, sinta gorér tamam Rohingya ókkolore hóbor yían zanaiyé de. Busidongor elaka Sarakkuni Uzur Waisilla fara hoó de híyanor uggúa Rohingya zibá farar zimmadar hísafe, farar mazé raimmu hísafe asé, zibá farar thawangkenge banai diyé. Yá baade yar agottú yó nizottú asé de pawar loi gorib guruba manúic ókkolore óiya noiya elzam di beca beci thiañ foicá loiyé ar dhoilla bodhoilla bahana diyaré manúic ókkolore beca beci perecanor mazé raké hámica. Yar agottú ziín goijjé híinore farar muhallar Rohingya báiyain ókkole sáf gorí dilottú bái hísafe maf gorí diyé. Ehón foijjonto arekbar gorédde híanolla boliyaré mojburan ehón duniyar muntu pec gorá foijjé. Híya baade yó Rohingya hísafe zodi uzu ói zargói de héen hoilé ehón foijjonto farar maincé ar elakar maincé bukot ózaliyaré fúañti farailla hísafe, bái hísafe táibo buli acá gorédde híyan elakattú zanaiyé. Yá baade zodi nofúnodde óile híyano híbar ektiyar buliyaré farattú zanaiyé. Bormar bidec uzir NLD gormenor pawarful zimmadar Aung San Suu Kyi Kanadar mazé foóila bar sófor óiye de héçe Bormat Rohingya ókkolore ar Bormar Musolman ókkolore Bormar gormene zulum gorédde híinore Aung San Suu Kyir gormene kucíc nogorédde híyanore ar Rohingya ókkolor nizor hókkor dabi loiyaré rastar mazé hórtal gorí Bormar gormenor uñsol tokkar uggúa zimmadarore buzáibolla buliyaré kucíc goijjé de. Híyanor mazé beca beci Rohingya ókkol ar Rohingyalla ador muhábbot asé de héndilla oinno oinno hásti ókkol beca beci házir óiye. Híya baade hítara hórtalore beca beci dhimanor sáñte, híya baade beca beci manúic ókkol házir óiyaré hórtal íbare ahéri foijjonto goijjé. Yá baade hórtal íbar muntu Aung San Suu Kyire Kanadar intizam goríya ókkole núane. Yá baade ze hótolor mazé Aung San Suu Kyir intizam goijjé, hótol híyanor fisór rastattú hótolot gólibar rasta goijjé. Yá baade héçe bútore program ziín goríbar accíl híinoré goijjé dé. Mongdo Busdongor mazé Bormar gobormene ehón noya gorí cal uggúa cúru goijjé, zibattu 2 háftar bútore beca beci Ruáingga ókkol sáf gorí gaib gorí félaiyé. Hás gorí cóñço cóñço mamala loi dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol di diyaré ehón Ruáinggar juwan ókkol ar Ruáinggar poçaleka ijjot wala hásti ókkolóre sáf gorí gaib gorí féler. Yá baade ze farattú zedún Ruáingga ókkolóre dórer iínoré honó kusúri nofaiyaré baade yó dhoóñr dhoóñr kusúri asé bóliyaré nius pepar ókkolor mazé foóila cúrur mazé ceña goré. Yá baade hítaralla sáza ókkol mutayim goré. Ehón Mongdu Busdongor mazé 2 háftar bútore 50 zonor uore Ruáinggar murobbi ókkol ar Ruáinggar masum ókkol gireftar gorí gaib gorí félaiyé. Gorí sai tákile aró gorát tákibo bóliyaré elakattú Ruáingga ókkolé hoór. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.